Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Para hadirin, para alim ulama, wabil khusus dâ' ka As-Sayyid Kiai Haji Muhammad Rafi'i Baidawi, Mudirul Ma'had Al-Hamidi Banyuanyar, sareng jhughân Sayyidil Fadil Al-Akh Kiai Haji Hasbullah Muhammad Samsul Arifin, selaku bengkel dâri Pondok Pesantren Banyuanyar, sareng dâ' ka kiyaè sadhâjâ cè' bânnya'an. Bâdâ Kè Mudhar dâri Besso', pas bâdâ Kè Haji Baidawi dâri Bulu Ghâddhing, nèka provokator kebaikan. Tokang pok-makempok kabhâghusân. Insyaallah mon ikhlas, dâ'-adâ' rassana ghu-lagghu. Pas jhughân bâdâ bânnya' para kiyaè, para kiyaè sè abdhina ta' bisa sebbhut sèttong per sèttong. Bi-lebbi dâ' ka tuan rumah, dâ' ka la angghep kiyaè, Kiai Haji Abdul Wahid. Karena kiyaè nèka bâdâ tello', ya. Bâdâ karena èlmona, bâdâ karena nasabba, bâdâ karena nasib. Nèka kiyaè nasib, Kiai Wahid. Arè mangkèn dhâddhi kiyaè. Dhâr-mandhârân saterrossa. Dâ' ka sadhâjâ anggota Isabab, Ikatan Santri Banyuanyar Bata-Bata, sadhâjâna Banyuanyar Dâlem Tèmor sareng Dâlem Bârâ' sè abdhina molja'aghi. Abdhina partama cè' ghâtella kopèng èkoca' kiyaè. Kiyaè nèka saratna bânnya' nèka. Partama, alim. Dhân kaulâ ta' aromasa alim. Ghi' mon dhi'-dhiddhi' ghi' pola. Sè kedua, saratna nèka andi' binè. Kaulâ ta' andi' nèka. Dhâddhi mon kiyaè andi' binè ghân duwâ', ghân empa' nèka cè' kiyaèna sè. Kebetulan kaulâ ta' andi' sakalè. Dhâddhi saparo kiyaè, nisfu kiyaè, ta' napa kèya. Pas dhân kaulâ jhughân ghâtel bâdâ bu-dhâbu ghellâ', abâkkèlè èpon Kè Abdul Hamid. Molaè ghellâ' èpon-sebbhut Abdul Hamid, cè' ta' nyaman ka pèkkèran. Abdhina nyama Muhammad Thohir Zain. Bânnè Abdul Hamid. Zain. Ma' saka'dinto. Èstona Muhammad Thohir Fakot. Sè aberri' nyama ka'dinto orèng cè' terkenal, kan? Bânnè bâk Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki. Dhimèn rabu dâ' ka Sumenep, dâ' ka Bâru. Sayyidil Walid ka'dinto teppa'na songkan, èpakon sareng Kè Mahfud untuk mènta nyama. Dhâddhi, wah, bâdâ Muhammad Thohir ka'dinto. Lastarè ka'dinto, dhân kaulâ polana molaè ghi' kènè' èkoca' Abdul Hamid, Abdul Hamid, cè' ta' nyamana. Dâ' dhân kaulâ aèng. Cè' parhatèna sampèyan, pola abinè polè torè ka roma. Para hadirin, para alumni, para simpatisan dâri pondhuk-pondhuk sè molja sadhâjâ. Ka'dinto dhân kaulâ ghârghedhân lakar polana èkoca' Thohir Abdul Hamid. Polana manabi ghi' nè'-kènè' ghi' SD ijazah ka'dinto Abdul Hamid. Dhing la onèng dhi'-dhiddhi' maca kètab, bâdâ dhâbu kètab ka'dinto, "Laisal fata ma yaqulu kana abi, walakinnal fata ma yaqulu ha ana dza." Wa amma ha huna ka'dinto litanbih, untuk warning, ya, orèng samangkèn. Dhâddhi, penekanan, stretchingnya ka'dinto neng ha ka'dinto. Ini aku. Ka'dinto sè èkoca' fata. Manabi dhân kaulâ ngoca' Abdul Hamid tok, akhirnya ta' patè fata. Bân dhân kaulâ cè' fatana. Makin ini. Pas ka'dinto, èngghi karena samangkèn kadhi ponapa sè èpanggil napa bâkkèl, èngghi ta' ponapa. Èpon Alfiyah. Dhân kaulâ bâk lebur ka Alfiyah la, kan. Kama yalil mudhafa ya'ti khulafa anhu fil i'rab idza ma hudifa, ya. Manabi bâdâ mudhaf ka'dinto èbuwâng, mudhaf ilaih aghântè i'rabba. Èngghi, biyasana mon sè èghântè nèka lebbi bhâghus bân sè aghântè. Biyasana. Kèng Alfiyah jhughân bâdâ. Faiqatan Alfiyah Ibni Mu'ti. Wa huwa bisabqin haisun tafdila, mustaujibun sana'iyal jamila. Ponapa? Kètab Ibnu Malik itu lebbi bhâghus bân Ibnu Mu'ti. Ta' Madhurâna ponapa? Èngghi bânnèyaghi dhibi', Bu. Sè kaulâ ampon la cè' tobu ka èbânnèyaghi, san-mèsan sakalè. Segghut è roma èbânnèyaghi. Èngghi jhâ' sè ngajhâr tafsir nèka kaulâ, nèka. Manabi ca'èpon rèng-orèng, jhâ' dhâng kaulâ manabi roma èkoca' Raul, Pak. Lora gaul, jhâ' nèka. Bânnè menggauli, lora gaul, jhâ' nèka. Bhidhâ kan, ya. Èko pritik dhân kaulâ kaosan. Ngajhâr tafsir nèka kaosan jakèdhân nèka. Padahal mon ca'èn kètab-kètab Ta'limul Muta'allim, Adabul Alim wat Adabul Muta'allim wal Alim, dhâbuna Kè Syekh Mas Ari, nèka sala rajâ. Tapè èbhilâ dhân kaulâ sareng Kè Dhofir Ram-Aram. Dhâddhi kèyaè cè' bhâghus jâ. Adhâbu, "Mon ta' Thohir empon torot kassa'." "Anapa, Cè'?" "Laèn kassa'." Pertama, ngajhâr, jâ. Sè kedua, èngghi toronan Tabata. Tapè kassa' bâdâ temporan, temporan nèka hèlap, jâ. Bâdâ Bhângkalan kala' nyamana dhibi', ghi torot dhigghâl. Dhân kaulâ karo camporan tello' nèka sè nèka. Dhâri eppa' Tabata, dhâri embu' temporan Bhângkalan. Ghi maèlap-hèlap dhi'-dhiddhi' lo' napa pola. Para hadirin rahimakumullah, ka'dinto tojjhuwân dhân kaulâ sè ngènè. Dhâddhi, malè ta' abâ' ta' nga'-enga' gitu. Èngghi molaè pakon la ngèrèng saos. Pertama, abdhina ngatorraghina sokkor ka Ghustè Allah, cè' rajâna. Abdhina èstona arè samangkèn bhândhung tello'. È roma ka'dinto bâdâ pangajiân jhughân, na'-kana' Ikaba. Bâdâ pangajiân Silo nyamana sareng Kè Dhofir, Basul Masail nèka ka'dissa'. Tokar bânnè kèyaè dâjâ, masalah hokom. Tapè karna ka'dinto lebbi penting polè, idza quddimal wajib ma'al wajib fal muqaddam al aham minhu. Dhâddhi sè lebbi penting itu ponapa? Karna ka'dinto silaturahmi luar biasa. Dhân kaulâ cè' ngalem ongghu, dâ' sadhâjâ pengurus sabab, dâ' sadhâjâ sè hadir. Dhân kaulâ nyo'on tepuk tangan sakalèyan, dâ' Kè Dewi bân para panitia ka'dinto. Provokator-provokator kebaikan ka'dinto. Cè' luar biasa. Sèttong hal sè ta' bisa èkalakoè Madhurâ, bisa èkalako bân rèng Jember, bân rèng Lumajang. Subhanallah. Luar biasa. Kèng jhâ' ghun-pagghun, harus ditingkatkan, ya, Bu. Dhâddhi taon dâteng kadhi ponapa sè lebbi saè, lebbi saè polè. Apa-napa, karna manabi kita ampon puas dâ' sèttong titik, ka'dinto ampon akhir kita. Jhâ' pernah puas, dhâbuna ghellâ' Kè Hasbul, cè' eppassa ponapa? Fastabiqul khairat. Ka'dinto bânnè saèngan. Silaturahmi. Dhâbuna Kè Muhammad Rafi'i Baidawi, cè' ngeppassa ghellâ'. Ponapa? Pasèra orèng sè èkasokanè untuk lancar rejekkèna, falyasil rahimahu. Ta' maso' akal kadhi ponapa, manabi ampon apolong kabbhi, silaturahmi kabbhi, pas ètemmo, bân andi' binè bârâmpa. Andi' ana' bârâmpa. Kadhâ' alumni Tabata nèka duwâ' rè, bân padâ atemmo, sè abit ta' katemmo, bâdâ reunian. Atanya sèttong nèka, "Bân andi' ana' bârâmpa?" "Empa'." "Bârâmpa?" "Binè kabbhi." "Dâ'emma lakè'en?" "Èbuwâng è langghâr." Sè aghellâ' nèka marè. Nèka pondhughân. Ta' lancar dâ' remmen nèka. Dhing la lancar-lancar nomer HP èporop. Dhing la sakè'ènto napa? Engko' andi' bisnis, oh, nyaman. Dhâddhi, ta' lancar dâ' remmen rejhekkèna. Pas polè manabi ètelaah polè. Nah, kènto, ponapa ta' bertentangan sareng Qur'an sè, "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun"? Bhunten. Abdhina pernah mangghi dhâbuna bâdâ kèyaè Sarang, ya alim, asmana Kè Rohib, Gus Rohib, adhâbu bahwa ka'dinto dimungkinkan bânnya'. Pertama, ta' atamba omorra makè silaturahmi, tapè tamba berkatta. Ini berkat sè tenteng, kan, Pak? Ètambâi baroka'è odi'in. Dhâddhi, pasèra sè ta' onèng jhâ' Syaikhona Kholil ampon la sèdhâ abit. Tapè pè' mangkèn pagghun sebbhut terros. Rasulullah jhughân saka'dinto, ketika èkoca'è Rasulullah sareng orèng Quraisy ka'dinto bahwa Rasulullah ka'dinto èkoca' ponapa nyamana? Èkoca' pegghâ', akto, gara-gara Sayyidina Qasim sèdhâ, ponapa? Ta' bisa. Èbhilâ sareng Ghustè Allah ka'dinto. Ponapa ka'dinto? "Wa rafa'na laka dzikrak," sakalè dâri antarana sè berhubungan. "Wa rafa'na laka dzikrak." Dhâddhi Rasulullah èsebbhut sampè' ghu-lagghu ka'dinto barokah. Kè Ali Wafa Temporan, Kè Abdul Hamid bin Isbat, Banyuanyar, ka'dinto barokah sampè' sè ghu-lagghu. Bisa saka'dinto. Bisa jadi la karè tamba omor ongghuwân. Apa-napa? Karena idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun ka'dinto. Ka'dinto sè ètolès neng sè èkoca', ponapa nyamana? Lauh Mahfud. Manabi neng Jalalain ka'dinto sè lanjhângnga luar biasa. Dari bainas sama wal ard. Lèbâr amèna, ponapa nyamana, syafaqain, tana masyriq wal maghrib. Sè èghâbây dâri yakut bân sapadâna. Ka'dinto sè onèngè malaèkat. Dhâddhi manabi Allah kasokan ngobâ di belakang layar, pastè sè bhâkal nyegghâ. Dhâddhi malaèkat ta' onèng. Dhâddhi malaèkat kasambu', marè mesthèna matè. Ma' ta' matè arapa? Rahmi. Sè ka'dinto berarti. Dhâddhi mon terro lanjhâng omor, silaturahmi. Bân silaturahmi sè palèng penting napa? Ta' atokaran. Boleh beda, tapi tidak boleh atokar. Sè ka'dinto silaturahmi. Para hadirin rahimakumullah. Dhân kaulâ abâk melenceng sakonè', tapè dhâggi' dâpa' jhughân akhèr, insyaallah. Ri'-bâri'ân èwawancara dhân kaulâ. Nèka ta' napa, bâk abit sakonè' lagi. Ta' jhâu dâteng dâri Madhurâ, ma', anu. Èstona dhân kaulâ ta' saè apidato dhi-budhi sanèka lho. Jhâ' ghellâ', mesthèna tabhâlik nèka. "Idza nudiya lis-shalah falya'umma akbarukum." Sè palèng dhi-budhi nèka husnul khotimah nèka mesthèna sè palèng seppo. Urutanna nèka mesthèna kaulâ, pas ka Hasbul, pas ka Muhammad Rohi Baidowi. Ma' tabhâlik sanèka. Nèka tako' pas su'ul khotimah nèka, nah. Ka'dinto para hadirin, èdâtengngè dhân kaulâ sareng santrè penyeppèn. Ètanya'aghi dhân kaulâ, "Anapa ampèyan ka kanto?" Teppa' carana pandâ' dhân kaulâ è roma. Dhân kaulâ dâri Al Miftah Magazine, ra. Terro awancarana panjhennengngan. Loh, awancarana, yâ. Masalah napa? Masalah sepak bola, yâ. Pengaruh gila bola, gibol terhadap belajar siswa, yâ, santri. Onèng ngara jhâ' dhân kaulâ amaènana bal. Ampon la. Èngghi torè, pon. Bilâ Jumat mangkat dâteng. Yâ, kaulâ la ta' persiapan sakalè. Èngghi la makalowar temporan, pon. Terserah napa jawaban dhâggi' la, wallahu a'lam. Ètanya'aghi. Pertama kali, apa pendapat Lora tentang sepak bola secara hukum syariat? Wah, berrâ' pertanyaan. Èjâwâb bân dhân kaulâ. Dâ' ghâyâna Ra Yusuf Sugar kasè kaulâ. Anu, Kè, sepak bola nèka kaulâ sè ngèdhing, sè ngèdhing. Ca'an nèka terinspirasi bân nyo'on pangapora. Sèrana Sayyidina Husain sè èketthok pas èpak-tèmpak. Ca'èpon sè ka'dinto, èngghi. Ca'èpon santrè kona sè ka'dinto. Tapè pertama, innamal a'malu binniyat. Hadis ka'dinto cè' dahsyatta. Sè kedua, al aslu fil amri, ca'èpon usul ka'dinto al ibahah. Ma lam tadullu alaihi dalilu syariah sakalè. Bacaan dhân kaulâ, menurut FIFA, Persatuan Sepak Bola Dunia ka'dinto, sepak bola pertama kali itu ada 2000 tahun lebih sebelum Masehi. Dhimèn, bâkto neng è Cèna ka'dinto, bâdâ kemmèna biji kemmè dâri babi ka'dinto, èserrok pas èghâbây pak-tempakan. Ka'dinto sal-asalan. Kemudian, dhân kaulâ ta' mangghi dalil nakli sè alarang bal. Berarti èbâliyaghi dâ' al-aslu fil amr al-ibahah. Sè kedua, sè ketiga berikutnya, negara sè palèng fanatik dâ' keluargana Sayyidina Ali, dâ' Ahlul Bait, dâ' Rasulullah bân Ahlul Bait ka'dinto adalah Iran, orèng Syiah. Tapè Iran ka'dinto sè fanatik sara dâ' Ahlul Bait, cè' fanatik dâ' sepak bola. Dhâddhi, ca'na akli saos, ca'na akal. Mon lakar sepak bola diambil dâri Sayyidina Husain, orèng Iran ka'dinto palèng bâji' ka sepak bola. Ta' manabi sepak bola, dhing la Asyura saos, dhing tangghâl 10 saos, orèng Iran ka'dinto kalowar dâri romana, èbukka' kalambhina, èlokaè kabbhi. Apa napa? Terinspirasi bân Asyura Karbala Sayyidina Husain. Berarti alasan ka'dinto ta' maso' akal. Mardud. Sè pertama sè ka'dinto. Maso' akal. Apa napa? Karena dhân kaulâ amaèn. Sè kedua, bâdâ polè alasan. Ponapa? Dâbâta Al-Hamidi, Darul Ulum, Mambaul Ulum, ka'dinto sami sombher. Pasèra? Kè Hamid. Kè Hamid ka'dinto andi' buku, andi' kètab, kèng samangkèn bâdâ tasengsal. Ka'dinto kètab nerrangaghi bânnya' wasiyatta Kè Hamid. Di antarana pakon jhâ' nanemman nyor ghâddhing, pakon jhâ' nanemman ponapa'an polè, bâdâ sè koca', adhu, ponapa, buwâ sè anu kassa', sè blimbing, lanas ponapa'an ca'èpon sè ka'dinto. Èngghi jhâ' nanemman jhâdhi neng roma, apa napa tako' rempa' roma. Ka'dinto, mon terro molja'a jâ, mon terro ta' tokarna. Pas mon terro molja'a polè, ana' potona pakon jhâ' bur-lebur ka hadrah. Pakon jhâ' bur-lebur ka hadrah. Sè jhâ' bârcèk-rècèk ka'dissa'. Kenapa polè samangkèn akadha musik Ariel bân sapadâ. Ka'dinto, pakon mon akabin, pakon jhâ' pajhâng. Ternyata, dari sekian banyak kompoyya-kompoyya Kè Hamid, sè melanggar temporan, sè hilap ghellâ'. Kè Liwafa ta' lebur ka hadrah, agambus langsung. Sara'an polè bân hadrah. Èparèksanè sareng Kè Majid rèng kaka'an. Nyellang Kè Majid ka Jhâbâ mator ka'dinto. Parèksanè, "Sampèyan nèka anapa ma' melanggar dhâbuna Kè Hamid, Lè'?" "Napa dhâbuna?" "Al-qulub idza kurihat amiyat, Ka'." Atè ka'dinto mon èpaksa buta. La Kè Hamid, Kè Majid taslim, ta' adhâbu polè, pas kobhâr. Ètorot. Pas ngèrèng samangkèn olatè, sè koca' Kè Mukit ka'dinto. Makè la emba' dhibi'. Teppa'na agambus ponapa dhâbuna? "Astagfirullah, wa ana lam usolli." Sadar jhâ' abâ'na ta' abhâjâng, kèng pagghun ta' abhâjâng. Ma' bisa, hilap. Kèng bâsaghi dhing la sèdhâ. Dhâbuna, "Allahfillahu," Kè Nur. Kalibaru kènto adhâbu, aja cètak abi, abah kènto adhâbu, "Kaulâ teppa'na ngatèng mayyit nèka. Dhing la dâpa' ka bâbâ, iyâ, nèka èlang cora' mayyit nèka." Cèddhem. Lah, ka'dinto ponapa? Ka'dinto cè' anu. Dhâddhi, manabi bânnè makom jhâ' dâ-nèndhâ. Mafhum mukhalafah sanèka, sanèka. Jhâ' dâ-nèndhâ. Para hadirin ka'dinto, ya. Pas sè atanya polè orèng. Pas menurut panjhennengngan, ra, ponapa plus minus dari sepak bola? Karena dhân kaulâ S2 manajemen, dhân kaulâ ajâwâb secara plus minus lah kan. Bânnya', ghi. Pertama minus, amaèn bal kènto bisa roga kabbhi. Mon ta' ontong atokar. Berikutnya napa? Nyabi'in pèssè. Mellè bal, mellè sepatu, mellè nèka. Tapi ada plusnya. Napa plusnya? Dhân kaulâ termasuk orèng sè cè' negghu'en dâ' ka dhâbu, "Undur maqal wala tandur manqal." Lihatlah substansinya, jangan pernah lihat casingnya. Dhân kaulâ andi' keyakinan orèng dhisa, Dhisa Gellang, sih, keren Gellang. Tapo' bân dhisana. Konco'an langngè'. È Dhisa Gellang ka'dinto, insyaallah na'-kana' dât-ngodâtna HP-na dhâng-ghântheng. Casing. Kèng mon dhing nelpon lem-malem. Anapa? Ta' andi' pulsa. Yakin kaulâ. Never see a book from the cover, ya. Jangan pernah lihat buku dari casingnya saja. Jangan sampai lihat satu-satu dari casing saja. Dhâddhi, manabi bâdâ masalah ponapa, ngèrèng ala hikmatta. Sepak bola kènto ponapa hikmatta? Bânnya', tapè sè palèng utama kènto ponapa? Fair play. Adil. Kènto fair play. Peraturan ditegakkan, wad'u syai' bi maqamihi. Mafhum mukhalafana jhâ' dholim. Ponapa dholim? Wad'u syai' bi ghairi maqamihi. Nyabâ' sèttong-sèttong è laèn tempatta. Sandal èsabâ' è cèthak. Songko' èsabâ' è sandal. Dâremma? Dholim. Lah, semangat fair play kènto harus kita bawa ke seluruh kehidupan kita. Ketika kita di Pangèran èpakon, "Abhâjâng, bân?" Aghi abhâjâng. "Ngajhi, bân?" Iyâ ngajhi. Jhâ' bâr-tabârân. Kadhâng orèng-orèng liberal ngoca'aghi, "Ketthok tanang nèka, ini bukan hukum Allah, tapi hukum Arab. Faqta'u aydiyahuma, was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma." Aw kama qol. Nèka ta' parcajâ. Napa? Gendheng. Karena Qur'an nèka toron lil Arab wal Ajam, likulli makhluqatillah. Karena ketika Rasulullah toron, sadhâjâ madhab-madhab sè sebelum Rasulullah, ajaran-ajaran nabi-nabi ka'dinto, hukum-hukum maksudèpon, ka'dinto ampon mansukh sareng Rasulullah. Bân ka'dinto sampè' kiamat ghu'-lagghu'. Sè ghu'-lagghu' Nabi Isa ka'dinto toron ngèbâ syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto sèttong poin. Fair play. Termasuk fair play ponapa? Makè kala', jhâ' pegghel. Mala ghellâ' kabbhi, napa nèka? Oh, ta' ngoros ghânèka kaulâ. Kaulâ orèng Mekkasân. KTP kaulâ Mekkasân, bânnè Jember. Ngurus sampèyan ghânèka. Apa? Fair play begitu. Silaturahmi, ada yang namanya persaingan, jhâ' sèra. Adâ' bhârâng gratis dhunnya nèka. Dhâbuna majhâdhi' kaulâ Kè Kadir nèka napa? Faman yusolli, nèka apa ya? Yarju sawabal akhirah, ay sawaballah. Orèng sè abhâjâng ngarep ghânjhârânna Allah. Berarti ta' ikhlas. Adâ' bhârâng gratis nèka nembu bâjâr. Seandainya tadâ' sowarghâ, panjhennengngan ta' kèra bhâjâng, ngara ta' kèra. Pak Yusuf ta' kèra bhâjâng, insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghi nèka. Ta' ponapa. Jhâ' ngoca' ustad lorana. Ta' nyaman. Para hadirin sè padâ molja, abdhina adhungè sakonè' nèka. Karna ka'dinto cè' pentingnga untuk sadhâjâ alumni simpatisan. Panjhennengngan ka'dinto nambu cè' bangghâna ongghu andi' ghuru asmana Ki Abdul Hamid bin Isbat. Ki Hamid bin Isbat ka'dinto luar biasa. Sèttong arè, abdhina onèng carèta ka'dinto dâri abadhân kaulâ. Insyaallah ta' lècèk ngara, mutawatir cora'. Kè Majid ka'dinto ghu-lagghu ngolatè dâ' ka Kè Hamid è masjid. Molar sampè' sar-asar. Molar bâko' kabbhi, matana mèra. Èparèksanè bân Kè Majid abâ'na ka'dinto. Adhâbu, "Kaè, empèyan anapa ma' molar, Kaè?" Ajâwâb, "Engko' alako dhusa rajâ." La ngètèk Kè Majid nèka, "Ta' ngeppa' alako dhusa apa?" Dhusa rajâ nèka mon è kètab kan matè'è orèng, azina, ngèco', kan sanèka. Napa sè èkalako? Akhèrra Kè Majid marèksanè, "Ponapa dhusa rajâ sè èkalako panjhennengngan ajunan sampè' molar saghâ sampè' sar-asar?" Napa jâwâbbhâ? "Engko' ghellâ' pagi maso' masjid soko kacèr kadâ'." Santrèna, karana apa? Mon kaulâ, ta' onèng, kadhâng lonca' bhâreng. Anèka, ngala' temporan. Ka'dinto Kè Hamid. Pas Kè Hamid ka'dinto atarakat, para hadirin. 20 taon. Andi' rajhi, mon ta' kalèp abdhina asmana Halimah, dhâr ta' kalèrowa, karna dhâ' kaulâ ta' jhâpo. Yâ, Halimah ka'dinto kerras, ca'èpon. Tapè kompak sareng Kè Hamid, atarakat 20 taon. Lakè binè ka'dinto sè so'on sobung polè, na' poto santrè, na' poto santrè. Tarakat dhu macem, mon ètèndhâ'â ngèrèng. Bân arèng-arèng sabâb ka'dinto. Tarakat sè partama ponapa? Apasa 20 taon. Ta' bu-ambu. Sampè'-sampè' sèpon dhâbuna Abah ka'dinto. Adhâbu, "Lambâ' Kè Hamid bâ'ân jiyâ, bângatowana bâ'ân jiyâ. Teppa'na sarèn, pas Nyai Halimah ngoco' bherrâs. Dhing lem-malem, pas dhâddhi emmas bherrâs jiyâ. Pas èbuwâng langsung, pas berkah ka dâlem. Pas èdukana Kè Hamid. Èthok-thok labângnga." "Jâgâ, jâgâ, jâgâ," jâ. Kerras la karep mangkèn. Pas adhâbu Kè Hamid, "Napa ma' nyaghi kaulâ empèyan? Empèyan pola ta' adu'a bhâghus, ta' niyat bhâghus. Nèka kaulâ maca bherrâs dhâddhi emmas. Èbuwâng dhi kaulâ." Napa dhâbuna Kè Hamid? "Alhamdulillah, bân ghâdhiyâ èbuwâng. Ghâdhiyâ nè'-binè', cobâna nè'-binè' emmas. Berarti mon empèyan èbuwâng, pola mandhi pola." Mon na'-kana' è sabâb Jember, tekka' ra Yusuf, insyaallah, mon pas nemmo emmas, ta' kèra èbuwâng. Ghâbây modal nèka, masna wa sulasa wa ruba'. Èbuwâng ka'dinto. Torè emmas nèka, èbuwâng, kamma nemmowa nèka. Dhâri terrona na' poto sè bhâghus, santrè sè bhâghus. Nèka tarakat sè pertama. Berrâ' ta' ènggi? Ta' bisa ta' ènggi? Sè kedua saos. Ponapa? Manabi sè kedua, èjamin bisa. Ra Yusuf cè' bisana. Nambung amallaghi Ra Yusuf nèka. Kè Hamid sareng Nyai Halimah ta' pernah apolong tèdung selama 20 taon. Ta' pernah ajhâma'. Karna mon èkala' dhi adâ' nyamana jhâma' takdim, èkala' dhi budi jhâma' ta'khir. Ta' pernah ajhâma', ta' jâgâ. Kè Hamid hatam Qur'an sakalèyan, Nyai Halimah hatam Qur'an sakalèyan. Ra Yusuf dhâggi' nyoba langsung nonton. 20 taon, para hadirin. Aghâbây ana' tarakat luar biasa. Du'ana duwâ' ghânèka. Santrè na' poto, santrè na' poto. Ngèrèng. Dhing la 20 taon panjhennengngan lastarè tarekata pas aghâbây salameddhân. Manabi dhâbuna orèng towa dhân kaulâ, polowan sapè sè èbelli, kèyaè seluruh Mekkasân Madhurâ èonjhâng. Bâsaghi samangkèn buktèna. Al-Hamidi dâri ka'dimma? Darul Ulum dâri ka'dimma? Mambaul Ulum dâri ka'dimma? Temporan dâri ka'dimma? Paiton dâri ka'dimma? Panjhennengngan sadhâjâ nèka santrèna sèra. Tarekatan 20 taon. Kènto sè èkoca' Kè Hamid. Kènto sè èholè bilangnya luar biasa rajina. Kènto orèng sè neng Mekkah, sè ca'èpon wakila ketika ampon la sèdhâ èbungkar makamma teppa'na sojud, kènto Kè Hamid. Ka'dinto kita sadhâjâ. Kadhi ponapa? Ta' terrossaghi. Kèng cè' lerressa ghellâ' bârâ' cè' teppa'an, "Inna akramakum indallahi atqakum." Kènto cè' dhâlemma ma'nana. Abdhina andi' kasempadhân abhânta rè'-bâri'ân è adâ'ân para majhâdhi' dhân kaulâ è Dâbâta, tarètan dhân kaulâ è Dâbâta, bân santrè Isbân, katoronan Kè Ishak, terros sampè' dâ' Sunan Giri, sampè' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dâri sè binè' dhân kaulâ bangga katoronan Syaikhona Kholil bin Latif Bhângkalan, sampè' ka Kè Liwapa, sampè' terros ka Rasulullah. Dhân kaulâ bangga. Kèng partanya'anna samangkèn, lerres dhâbuna ghellâ' Kè Muhammad Wahbi, cè' bhendher, cè' lerres. Ponapa? "Inna akramakum indallahi atqakum." Kè Majid Dâbâta nèka pon la sèdhâ. Bâdâ kamma mayyidda, bâdâ è congkop Dâbâta. Kè Hamid bin Isbad la sèdhâ, bâdâ kamma makamma, bâdâ è Mekkah. Syaikhona Kholil bin Abdul Latif la sèdhâ, kamma makamma è Tajasa Bhângkalan. Sè èkoca' Kè Liwapa Tempurejo pon la sèdhâ, kamma makamma è Temporan. Bhendher ghellâ' lakar, "Wa rafa'na laka dzikrak," bhendher èsebbhut, tapè la matè kabbhi. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin, inqata'a amaluhu illa min salasin." Panjhennengngan termasuk salah satu, karena ilmu nafi' yuntafa'u bihi. Tetapi permasalahanna, pasèra mangkèn sè bâdâ? Dhân kaulâ, para kèyaè, panjhennengngan sè bâdâ. Dhân kaulâ ghi' cè' èngan dhimèn è Dâbâta kènto malolo sè èdhâbuwâghi sareng Kè Majid, "Alhamdulillah, kullu masailil fiqhi fi Madura yarji'u ilaina." Dhâbuna saka'dinto. Ta' sombong karena alhamdulillah. "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, wa tahaddus bin ni'mah syukrun laha." Ya, tafsir Jalalain. Termasuk tafsir juga Ibnu Katsir sareng Safwatut Tafasir, Din Ali As-Sabuni. Ka'dinto masalah. Dhân kaulâ ngoca', sebangga-bangganya kita pada mereka, mereka sudah meninggal semua. Yang ada kita. Sejarah ka'dinto untuk diambil suri tauladannya, diambil barokahnya, bukan untuk selalu dibangga-banggakan. Pertama. Sè kedua, ponapa? Dhân kaulâ cè' andi' keyakinan, palèng bhâghussa alumni dâri pondhuk ka'dimma'a saos, bânnè alumni sè palèng soghi. Bânnè alumni sè palèng dhâddhi kèyaè, bhunten. Bânnè alumni palèng dhâddhi ajhi, bhunten. Tapè alumni sè palèng ngamallaghi dâ' ka èlmona dhibi'. Dhân kaulâ nyo'on pangapora saos, kadhâng entar ka roma na'-kana', mèskèn sara, sè èkakana ta' andi', tapè abâ'na abhâjâng saarè lèma bâkto, abâ'na ta' la-nyala orèng, ta' dhulem orèng, ka'dinto sennengnga luar biasa, bangga luar biasa. Ponapa polè bisa morokaghi ka'dinto ka sè laèn? Manabi dhâddhi kèyaè, belum tentu. Korang parèksa manabi è Jember, korang parèksa manabi è Jhâbâ. Mon è Madhurâ, samangkèn ka'dinto, lakar lap-hèlapan. Manabi bângatowana, ka'dinto bâgiyân anu, tad-ustad ka'dinto, è bâbâ. Bângatowana ka'dinto ajhuwâl tana, ngabbhiyâghi, aghâbây madrasah. Na' potona mangkèn sè bânnya' napa? Aghâbây madrasah, mellèya tana. Ongghuwân ngapora. Dhân kaulâ andi' kanca nèka, kèyaè, andi' madrasah daerah Sampang nèka. Tanya'aghi jhâ' orèng èfer-feran dhing abhânta, tanya kaulâ. "Sampèyan mangkèn lakon apa, Kè?" Apa jâwâbbhâ? "Akasap, ra." "Bân sèra?" "Bân pamarènta." Èngghi nèka bos-bos DAK, DAU napa jâ' orèng sè mator. Kadhâng bâdâ kèyaè kassa. Oh, cè' pahamma DAK, DAU. Ta' onèng napa? DAK, DAU, administrasina, syarat-syaratta, akreditasi nèka, bantuan setoran nèka apal kabbhi. Faraid ta' apal. Ya Allah, Rabbi. Padahal faraid nèka ghâmpang, lho. DAK, DAU nèka malarat, napa'an sè nabu ollè, sè napa anggaran setoran nèka apal kabbhi. Nèka luar biasa. Ihsan alam. Mon è Jhâbâ, insya Allah bagus-bagus kabbhi. Banyak provokator kebaikan è Jhâbâ, guys. Para hadirin, semangat ka'dinto. Abdhina malolo ètanemaghi sareng rè seppo, sareng anu kènto. Bâdâ dhâbuna Kè Mahfud, Cong, jhâ' kaloppaè bâ', jhâ' ngambuwâghi calo èlang. Kènto alasan dhâng kaulâ ghellâ' polè dâ' entarna ma' engko' dhâng kaulâ anyama Muhammad Thohir Zain, polè Thohir Abdul Hamid. Engko' andi' calo, calo kodhi', dhin Kè Lesam. Wuh, saktè, bisa matè orèng kalabân sakejjhep. Ta' osa tegghu', èsoro la bisa. Bâdâ remote-ta. Pakè Bluetooth calo'na. È kamma mangkèn? Èlang. Engko' andi' binè raddhin, manohara, Bos. Dimma satèya? Marè tellak la. Napa ghunana ngambuwâghi sè lang-èlang nèka lho? Mereka sudah meninggal semua. Seandainya ghu'-lagghu', seandainya ghu'-lagghu' kita andi' masalah, mereka ta' tanggung jawab, ampon. Kenapa? Inqata'a amaluhu. Ah, ka'dinto masalah kita. Dhâddhi ngèrèng silaturahmi ka'dinto terrosaghi, pas buktikan kepada kèyaè-kèyaè seppo mereka, kita, kenapa? Kami adalah bukan generasi gagal. Sanggup. Ngèrèng, ponapa sè èkaollè pondhuk panjhennengngan amallaghi. Manabi samangkèn tokles dumor, jâ' pon. Abhânta bânnya', alako sakonè'. Nèka padâ bân masjid jhâmè' è Madhurâ'ân. È Madhurâ'ân nèka, ta' onèng jhâ' majhâbhâ lagi-lagi ta' onèng. È Madhurâ'ân ka'dinto, masjid jhâmè' biyasana pamarènta tèngghi. Khotbah nèka minimal sajhâm. Minimal ghânèka. Wah, pètto kaman-kaman, dâpa' man-kaman khotbahna. Abhâjâng maksimal 5 mennit. Mon kèyaè lambâ', khotbah nèka maksimal 15 mennit, abhâjâng minimal satengnga jhâm. Kamma bhâghus ghânèka. Ta' la padâ bân kaulâ ghânèka, man-kaman abâri' hikmatun nikah, abâ' ghi' ta' kabin. Èca-koca bân Ra Yusuf malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Cokoppaghina saos, ponapa terrosaghina? Ongghuwân. Nyarèyaghi sambi. Tugasnya provokator kebaikan. Para hadirin rahimakumullah. Abdhina ghellâ' jhughân termasuk ka'dinto implementasi nyata dhâri dhâbu ghellâ', lakar cè' lerressa dhâbuna Kè Haji Hasbullah Muhammad sareng Kè Haji Muhammad Rafi Baidowi. Masalah liberalisme, masalah Islam-Islam modern, dhâbuna Kè Muzammil ghellâ' jhughân ta' kèra gitu. Masalah hal-hal terbaru. Ka'dinto memprihatinkan. Samangkèn bâdâ Suramadu. Suramadu ka'dinto tidak hanya jembatan, tapè Suramadu insya Allah akan mengubah wajah Madura ke depan. Dhân kaulâ cè' kobâtèr. Manabi daerah Ghellâng ka'dinto, manabi daerah Sukowono, ca'na orèng Madhurâ Sukobana, Sumberwaru, ca'na orèng Madhurâ Semak Pojok, bân sapadâna, dhân kaulâ ta' kobâtèr. Apa-napa? Karena mereka sudah biasa dengan alam yang berbeda, dengan dunia modern yang berbeda. Molaè ghi' kènè', manabi Madhurâ bhunten. Madhurâ ka'dinto ghi' bânnya' orèng lugu, bânnya' orèng polos. Madhurâ ka'dinto molaè dhimèn jhârâng ngatèla' motor rajâ, jhârâng ngatèla' sè koca' Strada, jhârâng ngatèla' sè koca' Land Cruiser. Mangkèn ngatèla' malolo. 3 mennit, para hadirin, dhâri Sorbhâjâ ka Bhângkalan, 3 mennit ta' dâpa'. Cè' lekkassa, cè' modâna, cè' ghâmpangnga. Ta' mungkin sèttong jhâlân sè bhâghus ta' ngèbâ perubahan pan-ponapan dâ' ka masyarakadhâ, termasuk liberalisme. Dhâggi' kan. Cè' teppa'. Biyasana para kèyaè ka'dinto dhing apidato manabi Madhurâ'ân, sè cè' kobâtèrraghi coma duwâ'. Pertama Islam, sè kedua akhlak. Bân ka'dinto maso' akal. Lerres cè' maso' akal. Islam èngghi termasuk aliran-aliran baru. Samangkèn è Mekkasân bâdâ aliran baru, ponapa Abrahamiyah, gitu. Merengges nyaman lagi. Bâdâ nabi palsu è Sumenep. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Supardi Rasulullah. Nèka molaè cem-macem alam, nèka possa' nèka lho. Anapa nyarè pèssè akhèrra? Bâdâ ketua PBSI kassa, termasuk ketua pas ngako, "Jhâ' abâ'na nabi terakhir." Sè nyamana Mukodar, sè nyamana Kodhâs apa Dhâdhâs. Bâdâ sè koca' orèng nyamana Lia Eden. Napa? Malaikat Jibril so-sowan. Ta' nemmo. Ta' maso' akal sakalè. Sanèka lho sè pèkkèr. Ontong napa? RUU anti pelecehan agama nèka ontong ta' dikabulkan sareng MK sanèka. Jhâ' anu salput. Ka'dinto maklum. Tapè bâdâ duwâ' hal polè sè abdhina cè' kobâtèrra tentang Madhurâ. Bân èkabâlâ samangkèn. Karna ponapa? Manabi Madhurâ aobâ ghu'-lagghu', panjhennengngan bhâkal mèlo, lè. Karna panjhennengngan Madhurâ kabbhi. Dhâddhi mowa-mowa Madhurâ celleng-celleng nèka. Mon èkèbâ ka Sampit, èpatè'è bân dâ' iyâ. Padâ Madhurâna berarti. Napa? Sèttong pendidikan Islam dhibi'. Sè kaduwâ' ekonomi. Ka'ènto duwâ' jhâ' jangan sepelekan. Manabi duwâ' ka'ènto kala, akhirnya sè duwâ' sè pertama, yakni akhlak sareng aghâma, cepet kalana. Ponapa sè èkoca' pendidikan? Ngèrèng saos. Samangkèn saènganna pondhuk pesantren sareng madrasah. Nèka bânnè pondhuk pesantren madrasah kèya, lho. Nèka silaturahmi nèka. Fastabiqul khairat silaturahmi. Tapè bân SMP, SMA, Pak. Ngèrèng saos coba kèr-pèkkèr, manabi na'-kana' kita, na'-kana' dhâng-ngodâ omor 11 taon, biyasa nèngghu MTV, biyasa nèngghu Dahsyat RCTI, biyasa nèngghu TV-TV sè laèn ka'dissa', pas panjhennengngan ètabâri, "Cong, bâ'ân mondhughâ apa asakola'a SMA?" Insya Allah jâwâbbhâ SMA. Ngèrèng pas survei dhuk-pondhuk è Madhurâ. Abdhina yakin, insya Allah, polowan persen tèngghi na'-kana' sè mondhuk kèng terrona rèng towana, bânnè na'-kana' dhibi' sè terro mondhughâ. Mèlèya mondhuk dâ' remma, pondhuk nèka napa? Peraturan ketat. Pondhuk nèka ta' ollè ngèbâ HP, ta' ollè apacaran, ta' ollè bâdâ nè'-binè', macem-macem, èngghi. Peraturan ketat. Mon SMA, kalambhina ketat. Akalambhi kèng paddhâng, èkoca' abhângkang akalambhiyân. Nèka sè èkoca' padâ bhâreng Ajum'at, Ajum'at napa? Nawa wala sholla, sholla wala nawa, ya. Nèka na'-kana' ngodâ mangkèn sanèka. Mèlè kamma? Orèng budhu, kè, mon mèlè asakola neng pondhuk, pagghun mèlè SMA. Itu masalah. Mon samangkèn taon 2010, kècca' ghi' kiamat taon 2012. Taon 2010 saos ampon nambu paksa na' potona panjhennengngan sè mondhughâ. Taon 2020, ponapa polè dhâbuna ghellâ' Ka' Asbul taon 2025 taon samangkèn, bâ' bisa èpaksa. Dâ' budi tadâ' santrèna pondhuk nèka. Dhing moso' SMA rosak kabbhi nèka nambu pèkkèrè. Ketika maso' è transportasi lancar, nèka bhâkal èserbu, èserbu bân sè laèn. Samangkèn saos conto èngghi ka'ènto kasus è Mekasen, daerah Lao'. Bâdâ MI atokar sareng SD. Manabi maso' ka MI, ollè seragam gratis, bebas biaya, ètambâi ollè sepeda BMX sèttong. Nyata nèka. Èbâles bân SD, maso' ka SD, ollè biaya, bebas biaya, ko' ollè seragam, ghi' tamba pèssè satengnga juta. Ka'emma ghânèka. Ampon la cè' sara. Ka'ènto pendidikan. Pas polè ponapa? Yang kita hasilkan sè bânnya' pesantren ka'ènto na'-kana' sè pènter maca kètab. Kenyataanna mangkèn, sè dibutuhkan bukan hanya kemampuan baca kitab, tapè kemampuan sè laèn. Seandainya, nyo'on pangapora, è ka'dinto Madhurâ umpamana ta' èngghi, è ka'dinto Madhurâ, pas bâdâ pabrik sepatu è sabâ' Dhisa Ghelleng nèka umpamana. Ra-kèra orèng akantha rèng kanto nèka ghâbâyâ napa? Sè èkoca' Kè Haji Abdul Wahid. Bâ' dhâddhiyâ manajer Adasiya, ta' kèra, insyaallah dhâddhi satpam. Nyo'on pangapora, Kè Wahid. Tèghâl jhâ' korang ècabisân kaulâ dhâggi'. Ghâjâ' è Madhurâ nèka. Anapa? Karna ta' asakola jurusan manajerial. Dhing bâdâ mesin rosak, sè èbâdâteng sèra? Orèng lowar. Anapa? Orèng dhisa tadâ' sè onènga mesin. Dhing bâdâ pengeboran minyak, sèra operatorra, ahli sèra? Dâri lowar. Orèng lowar nèka endâ' alako mon èbâjâr, pas jhughân bâdâ kalebbiyan-kalebbiyan laèn, apa? Nè'-binè', ènom-ènomma bân sapadâna. Nèka bhâkal arosak. Ka'ènto pendidikan Islam. Jadi kita harus benahi, jhâ' sampè' puas. Mangkana, mon panjhennengngan lakar cinta dâ' pondhuk, èngghi kènga'è pondhuk sambi sombhâng. Enten, palèng bhâghus pokokna sè kèra ngamallaghi èlmona. Termasuk ngamallaghi èlmo, nèka nolong orèng sè ta' mampu. Para hadirin, ka'ènto kita ekonomi. Manabi soghi panjhennengngan ghâmpang azakat, manabi soghi panjhennengngan ghâmpang asadhâka, manabi soghi ghâmpang hajji, ghâmpang infak bân sapadâna. Mon ta' soghi, napa sè èinfakaghina? Mon ta' ghigit tok. Asenyum tok. At-tabassum minas shadaqah. Sadhâka bânnya' ghâllu. Buru' ka tèmor senyum, apa? Ollè ghânjhârân, Bos, yâ. Ghilâ bâ'na, Bos, mon ollè ghânjhârân, sanèka ghilâ. Bân ngèrèng ngolatè samangkèn, ponapa ancaman ekonominya è Madhurâ ka'dinto? Nyo'on pangapora èngghi. Orèng Madhurâ ka'dinto negara penjajah. Panjhennengngan dân kaulâ sadhâjâ ka'dinto termasuk kaum-kaum penjajah. Dân kaulâ haji, alhamdulillah, du kalè. È Madinah, è Mekkah, dân kaulâ è Arafah, ngaghâ' mellè rojhâk, bâdâ rojhâk, è, bâdâ bakso ponapa, dân kaulâ ngoca', "Kam hadha? Kam hadha ta'am?" Nah, jawabna, "5 riyal, Lè'." Adhu, jâ'. Tèngghi tanya'aghi, "Bâh, ma' ca' Madhurâ sampèyan, Bu', rèng kamma?" "Oh, kaulâ rèng Sampang." Torè sampèyan, entar Monas è Jakarta. Kaulâ pakè bhâsa Betawi, Bu'. Mellè Sosro neng bâbâna mon kassa', "Bu', ini berapa, Bu'?" "Oh, nèka 25, Lè'," jâ'. Astagfirullah. Ternyata tapa' kamma, rèng bâru. È Australia, èngghi rèng Madhurâ kèya. È Jerman, Madhurâ kèya. Perancis, Madhurâ kèya. Bahkan neng Amerika mangkèn presiden rèng Madhurâ. Sèra? Obama. Kan dâ' padâ neng celleng kassa'. Madhurâ asli kassa' nyata nunggu. Plak-plak kassa'. Penjajah. Di mana ada bumi, di mana ada air, di mana ada udara, di situ ada orang Madura. Can Menteri Agama ri' sè rabu ka Mekkah, napa? Di Jakarta ini, para hadirin, orang Madura menguasai segala yang berbau bekas. Besi, siapa yang punya besi bekas itu? Orang Madura dia. Kardus bekas orang Madura, bahkan istri bekas. Madhurâ kabbhi. Selanjutnya, apa yang kemudian terjadi? Mon pas ghâjâ'aghi Suramadu nèka maso' pabrik nèka, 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 akhirnya orèng Madhurâ terjajah di negeri sendiri. Nèka ironis, fil aksi wa tardih minallah. Napa? Penjajah kok dijajah? Mau seperti itu. Kalau Madura sudah dijajah, Madhurâ soghi, kèng rèng Madhurâ mèskèn, padâ bân Batam. Empèyan dâ' remma ghu'-lagghu', nyarè kiblat ka amma empèyan. Nah, torè pèkkèrè kèya. Jhâ' lako adu'a, jhâ' lako napa, èngghi adu'a èngghi, alako èngghi, torè sumbangsi pemikirannya selalu dibutuhkan. Ya, ka'dinto para hadirin. Sè kaulâ cè' taon napa? Bâdâ gubernur Bali cè' pènterra, nyamana Mangku, napa sih, Mangku Pastika, nyamana. I Mangku Pastika. Kèto ngoca', orang Jawa itu ke Bali jual bakso bisa beli tanah. Orang Bali jual tanah beli bakso. Jangan-jangan juga begitu besok di Madura. Lah, mon Madhurâ sebagai kiblatnya kita ècapo', panjhennengngan ka'dinto ta' mungkin ta' ècapo'. Lah, ka'dinto bisa ibda' binafsik, kembalilah pada diri sendiri. Ponapa carana? Silaturahmi ka'dinto, dhâbuna Pak Provokator ka'dissa' konseppa, cè' teppa'na lakar èghâbây sarana untuk membangun kita secara bersama. Èngghi? Para hadirin sadhâjâna, rassana cokop saka'dinto saos dâri dân kaulâ. Mon korang, onjhâng polè dâ' budi laèn. Ta' napa, nèka lakar lora panggilan. Dân kaulâ jhughân nyo'ona pangapora manabi bisa lalo putih. Dân kaulâ cè' tako'na sadhâjâna pora. Manabi lastarè mator ghellâ' ka Asbun, manabi apidato è adâ'na orèng kobâna Madhurâ ka'issa. Orèng sè nalawa Madhurâ, orèng Serimi bân Mi Seddhep ka'issa. Dân kaulâ ta' tako' kalèro, anapa? Ta' ngartè ka'issa. Ini kèya adâ'na kèyaè-kèyaè kabbhi, è kanto nèka bâdâ tato'an nyamana. Oh, mungkin obâ asmana pon, Kèyaè Haji Habibullah, ya, sih, dari Lumajang. Nèka lambâ' sè ngajhâri kaulâ asolat. Dhâddhi sè ngajhâri Thohir abhâjâng nèka tato'an, maca Qur'an tato'an nèka. Alif lam ro nèka bacaan alif lam ro bânnè alaro nèka lambâ' nèka. Tato'an sè ngajhâri kaulâ. Mangkèn masa' pas kaulâ ngajhâri tato'an, cè' ta' pantes sakalè rassana. Tapè ghi' ta' napa kèya sè. Pak lè padâ ghuruna nèka. Kaulâ tobuk di morèd lambâ', Pak. Tèghâl san mèsang ghântèyan nèka. Bânnya' è kantor Ustaz. Akhirul kalam, dân kaulâ nyo'on du'ana, dân mandhârân sè partama, rè seppo dân kaulâ dhuli saè. Dân kaulâ bosan dhâddhi kèyaè pon. Atè ghântè, ghântè, ghântè nèka ta' nyaman sakalè. Dhâddhi mon napa saè kaulâ pas tèdungnga satengnga bulân. Pas kemudian dân kaulâ nyo'on du'ana, nèka S2 ta' lem rè-marè, tesis ta' lem lancar, mungkin ghi' cuti polana bânnya' kalakowan. Pas saketika napa? Dân kaulâ ampon tobuk èkoca' kèyaè dhi' orèng. Yang terhormat Kiai Muhammad Thohir, yang terhormat Lora Lastari. Mangkèn-mangkèn dhâddhi rektor Al Khairat. Di kampus neggu' dân kaulâ ka Al Khairat, alhamdulillah. Ta' onèng nèka musibah napa mana ta' onèng. Èkoca' nèka marè, èkoca' kaka' marè, èkoca' paman marè, kaponakan, èkoca' emba bân kompoy marè. Sèttong kaulâ terro koca'na, èkoca' suami belum. Nèka tugas provokator bân Ra Yusuf nèka mesti. Akhirul kalam, du'ana sadhâjâna, nyuwun pangampura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.